No es por nada, pero la moto mía, así como tú la ves, no le envidia nada a otra moto. Primero, tiene velocidad. Siempre la monto en 130, 140 kilómetros por hora. Segundo, tiene presencia. Donde quiera que llega, se roba todas las miradas. Y tercero, tiene tremendo piloto que la respalda. Es más, voy a mí y a la moto mía contra cualquiera. Láncense lo que se quieran lanzar. Saludos, bendiciones, cuídense mucho.